Howdy. Good afternoon from my neck of the wood. Ki fielai utavale. Be ako. Amo nang wafi wala mo. Na mau uha o ki ma whanang. Tempo mau uha o ki ma whanai. Ka go wanga he lofi tu he mamamok. O snow other side. Kage. Fe ma ke whau ki leivi. Mai uri matai afi a mohe whakakatalo mai pe. He kau lopa teu kamata mai fe whakawhakasesere koe ni. Koe manuki ni. Yo. Going to work. You know, it'd be cool. Hi. What is it? The 12-hour pill. Every 12 hours. Okay. Ko tahi maha ki ai peo ki vale vale. Oh, sorry. It's okay. Where's my kids? I'm not leaving yet. I want to tell you. Okay. I already started. Okay. What is it? If Junie got in the, when he gets in the Air Force, if he got stationed here. That'd be nice. But yeah, but the journey is gonna be Texas. So. I hope he'll come and station here. It would be nice for me to go see him. But we'll talk later. Thôi, ai lại bím từ cái ao ra cái alo say hello holo cái cầu mẹ mi phải phải mi đi gặp được phải lại mi cái atu ngay cái amo hết ta có love mà được phải được coffee mình lại well cái họ có thể đâu phải lo mama Manuki. Yeah, como coffee. Tano mi amoni. Ke fahinga. Tau pehe ko manguafi mo tipota. Whakapako mo. Lai te pilo maui. Tō kua o ku ngutu tā pepe holo. O ku pehe au ke lavare aia. Kai lava na ko ke behind my sexy booty bill le me ai ko ia ko le au ke le ai mo le ai me help for booty for le me muy be se mai ga ta la tu ai u hinga u ke lava ta ha la foi hanga ton wa u to fi ha ta la ka no no fa besta polo he ka fe fini ka pe o pa le ya ka pe ko u hinga o ke lava to ta tu hu hanga to no mai ya u ke ta le ya u ya i lo ta tolu a human ta tu ke ka to nga o ta lava pe ta to le ta vale ka fa to ta pe ke fi le ki ai he ko ka kai ta e ilo yo no ngata anga ka kai ta e ilo hi fo kita ko u Makatuungan kautalatu. These are the factors. O gune hanga buke ko gigi. O area tataka ko pa ke ilo ifoko. Ilo te ilo kita nonga. He ko ilo ifoko au ko talari pe me ako. He ko ala ka no ameta. Ko uhinga ko ke lava mai hanga ton mai au ko lafo mai pe ke tele ke ngutu lau ha ke au ke dai me not in the mood. O ko ki hela ia. O ko lafo atu. Ke ko la fa tu ko ta pe tu o ke te ke I fa no ma muta ko tu lai vi ngoa tu pe ko ta e fiauna ko na fu le ba ho hingoa he ko ta pe no ia mai ka
Ko ala pe live I me mo oni. He o fahinga ela. Ko me ko pabrika me ke ilo me ka me ko mo ka ngutu lau. He a ko ge me ko pabrika o ya no hinga. Pe ge me ko fangata big friends o ya no hinga. He pe he. Ka o ku I ke fi ma wa ke homo pe ho ele lo he no ia be ya te au. Algo tala ai ane pe he wai ki ata hai o la balean ki ai io. Okay ka ta la balean aton mai kau he ko no fo plan no ngau lai ne. He ko uhinga ia o be la ta le mai te au. Fna yang aton oksika. He ko uhinga. O ku kai ke alo le no kau no. Mai no atu ia. Ko ia ko me o mo wa o holo le no ia holo o ngutu lau kai ke ho ka hanga to lau he ki fai a tahia ko hono uhi nga ai o ki fai ngata ai ki tau le ta to gata ka kwa fo ko lo e au ka go mo ua no ai pe au ka go no fa lai ne pa fi pe ai o no nga pe au ai ko ia ko uhi nga ko ki la ai ha to la o ta ma po hanga ton mai ka te he ko lo e au la fa le fa ki ta o ai ki ku lu ngutu lau ke la fo ia Kau ke mo la ha nga to. Ko ia. Ko fanga vare pe uo pateto ma po eno ia he me ai kakai hala ge nau ka kunga ki ai. Ko tai ilu fo mo don. Hala mo life mo me pe he. O pe si at ke fu mango le no ia ke fu mango. He hange go ni o masio mai ke live ia aku o gia no uhinga aku live aku ore vai fai ngutu bolau ai ke lava ho kai hanga ton mai au kai tala leva o tabrea o ana ne pe o tabrea io o tap ke ma po ma ho tola gia te au ta te fai a tahia e pa kwa pe hene me ko e ku la ka te la fo e fo me go ia ai uhinga o live uhinga ma be lai ko la ka te la fo e me ko pa alua o ke fe hi au ka ta au ko ita ka ta ia he ka te maha ki au ka no fa fe hi aki ia he mai no atu ia fanga loto tanga I uri ko ai pe me ko le ka au he ko talat ko fino ko ta mo ko palani ko mo eco value he o ki kai ke ia me e ke mo uirele ia wai he ko to fenga e fu fa ken pala nis ko te ita ta te alo ita ki ai ko ne osia ka ko ne ospe ita osi fra mahina te mena te ho ha ki au ke te tau fi maria the differences alo ta o ia na ho ko te me ka I ko mahina ka ko ko vale au te la fo I ko ta ko ne osi ke fe hi ata ka ko mo le tai mi o ko no fe hi ko te mama ki ai wai Okay, have a good day. I got the OCB. Mahino atu ia. O peo ta e life. O spela. Ho ha ki ai beautiful. Ia, tu kwa ko I lo ia o definition of beautiful pa ko lo pa wa. No fa no na pa na fa ne fa ma lo sino. Ko va to kan ke lo pe ki me hafua. No fa no ba wa me go ia. O ha ke fai ngutu lau go la la fo me go ia. Ko ai mo la la fo be. He ko ma po ngutu ta ta mo tu. Be he. Na was hanga ti fai ni ate beautiful gi mo. He. O ka to ta go ta la ka pe go ta ko pe go tu mari go life au easy be ma. I ka o go to ta go be he go no ma be ia. Go to la to la fo ko la fo mai pe go ha me la fo mai ngutu lau me be go la fo ia. Fa no mai go ato lau ka ku yo ta mo ha. Pe ti ta la go ku na tu ma me mo ha fo hala. He. Como to lu be go pe ko fo go he. Le no ia mo la ka to la fo yo hanga matiti. Fa la mai ha pio ga la fi. I lo ka whakalawa tau pio ka lafi manu be moia. O ku. Ka ko e low life mea ko ia. Mama time ku lawa te ana ia mea te ana. He. Ka hanga tala te beautiful. O boni. O kia beautiful whakatonga. Io. Whakatatau ki hosino moho loa. Ka e sina kau tāte beautiful whakatonga kona ho haa maha mo tau tala o ko ago fupakau mo. Whangaware kukua.
Toi moa masiva. Koe sino whakatonga, kau tala atui. Koe kakai koe, o tala kau sino rerei whakatonga, o ku sino lalahi, a little thick, aia o ku peheni. O ku fie ma, o ke hapotpot maari e beia neonga ne thick. He, ilonga, aikia, aluhifo, ui yata bujin. Ngata kamata e uma. Ile kamata uma, forerei. Forerei e uma, aluhifo, o kai kia mea heu tau pe heo whetungutungai. Mahino, koe mahino le vai aku ke fuufeti. Koe overweight ia o a uia ke obesity, it's a disease. Mahino tia whanga disease. Ke mahino. He, pai kone hapot, ne onga pe sino lelei ai kautonga, sino lalahi, kau hapot pot maari, arhifo. Koe ne arhifo koe ia, koe kautonga koe ki tokange foi huhu. O nga tala koe fuhu lahi huhu tā me aia. He, kau e susu ke ki he overall koe ai beautiful look, kau toki hanga atuk foi definition koe ia. A definition koe aku kau whamatala ate sino whatonga koe na kulau mai. Aluhifo pe koe ia moto e konga loto. He, o ki ai befu o ki ai, sino whatongan koe atu. Koe moto pe konga loto, kamata foi hoko koe tu ungai ku, fuorerei, aluhifo tu usi. Kamata ia langa. Aluhifo pe koe ki he alanga tui foi kia koe ia motu ai. Toi alo foi po wahi kona kulau motu ke ki ai vai. O mahino atu ia koe sino whakatonga whakafowhai. Kakapau lewa o ku ke fusino i foi overweight ki holo loa ako e whetutepu i. It's a disease, okay? Go lose weight. Ko e foi sino whakatonga whakapiko ia go ia. O go wori ia wai. O whafo sino whakatonga ia. He, kau kapotpot maari e pe mo ia ia. Ko e mea kona ve fua. Kai ke ui a situa mo hanga mai. Ko mau ke tau le whatonga koe ke lope situa pe hanga mai. He, koe ke whasere kau tonga ia. Kau mo hanga mau hala foi definition koe ai sino lelei whakatonga. He, o ke le ai kau tonga. Koe ke lope o ke situa pe ke hanga mai. He koe uhinga o ke mea mot kamata. Pehe. Mai no atu ia. Ai mai ho fufoi tapa wha. O hake koe lau e beautiful. Pa koe mea ene taha. Koe kautonga, whoke ko tau tolu koe kakai brown, o tau uri. It's not, okay ke tau uri, o tau brown, o Polynesian. Koe mea nau tokan kai, koe apuk hina malahi ia. Si, i whanga whahi paku. O ki kai ke tau kau, he tau brownie, nai whao mai pe tau tolu ke tau brown. Pau tau kiki tau kau tau toi kiri. Mea ia koe ia, it's out of your bloody control. You're not the creator, vari kukua. Mahino atu ia, ka whaelei maha taha koe tonga ia, koe hape whenga kiri mau manu beia, koe kiri beia koe ia. Ka koe mea kuna haa lau e maalahi. Ka huke i hake foi maalahi koe nā. Ka whekawat ki hau ke tau huke maalahi. Foi kiri maa koe nā. Pulu i mei mai waha vae varita. Luo, whalangarea. Ko mo ki definition. Mai fotofotak whae. Na e whatawhata ke me e fua. E fua fo i feti. Laka ko ke North Americani, makohe tau ki he alo ai hau trainer. Ke fua i ho foi lo ako ho body mass. Kai talatu lewa mea ko ke no fuai ka ke sino rere. Tala pe o ku sino rere. E singa ha o ngarian ki sino rere he fia ve e fua. Kai ke ilo pe si tu pe hanga mai. Io. Kau talatu le vau definition ko o kai ko tangai hui au, okay? He kona ko teke fuai ho musika. Ko au go loloa o go ni mafao. Mahino. I he tuunga o ko iai he tainimi o ko ova ke pau ne valu. Mahino atu ia sikatao ka o kei manu pe hui sino rere io. Mahino ia koe sino rerei whakaluku fua ke waho mau kupo matolu tae tua whakatatau ko loa body mass koe a koe pa ke no foi weiti ko ia pa ke mano lewa ui lewa mea ko ia koe sino rerei i he body frame ke pa kai ke koe malahi o kai ko hina he Eia oe malahi hina. Laka whenga i ho sino ke ha pot maari he kuke overweight.
at this point, o mo overweight, o te ke mo obese. Kakapate mo no for pehena be, you will become obese, which is a disease. Ko ki mo tol kana ka ngari afi ai sinolele mo ai ke gutulau he come to my time and my definition or else I leave you behind. Okay? Okay, ai ke mai ai me fa foi uhinga whakatonga brari fulu mai ia te au. Because I will leave you behind. And you all will always be behind you. Mahino atu ia. Pea tukoe na tato fiha. Tukoe fie ai fie mea a. Heuke ila fefine ko au. Taime ko te wai taime ko a mo mea ko whakatokanga ti te lai au kau tuk whaihak mea. Rea ha me he ko rea no ia ka yo ka no ia ka ko wori ia en he ka tala go beautiful luma me asia ke mau lipstick mo ai ha ka bespesi he fie me a ta te ke ilo fo ko raki fakasio ko pa te alfa sio ka kai ke ko mau alu mo taula me aku taula mo ha peto ki fai tava he pesi he ko nesi ni ma ngalo ya ke vari ia o mo kulu laki a to mai ki nail polish removal after gonna ho fie olo i hok sayang pe no ta vari hones ni ma mai no mai ki lava tau o ki ilo ia he ilo au to ka nga tono vari o pesi Vali, mo kulu amua. Ilo alge gym o lare misini. O tau ang nes ni mga ngana bespesi. He, ko tau mai vali. Pag iai pe uhinga o ko tuko bespesi ke makilekila. Kau hao lai via tuko hano uhinga. Kau talat ko bespesi o pehe. Kako au ya ko tamo ko vari ang nes ni ma. Toka nga. Tafa aki mo ya fua ko toka nga. Be, ke mahino reva ko kitau te ilo kita ti te ila tatau mo sio ngutulau holo ke kakai ke he. Kapau na pehe ia Whae ha ke fie Raki si ofi hifo e koe ho tao pai ki tuki au lea holo ki whenke ki hao lea mai ki a te au Hoko tato fiha o whiwhine ko au ko nofu pea ai au Koe ha e ko mea ko ai ko ia pe ia O to e ai mo lau mai kui mo e hafua More taimi aku he lau e kui na e tupu hake Pea tu ko si Koe tau whan kui ko tangai hui whai toka. Kai kere mutu. O si ia. Nā aku lai wiki mua nai i tau family. Kaya kumantu nau. Kaya nau lo tau atai na mo nau to. Nā aku lai wiki nau tātu. Ko kui nā e tutua whale ia he. Mana tui ko lai whakamatiti whakaaluma pehe le soni he. I tau make tane. He ma ulung ma ui whahenga mindset ko na kautonga. Tala ko kui na pare mia. Pego ko kui whawhine na wharimisi. Pego ko si ti pota ai ko koe. Kapau ko kui a manu ya okay puka mai ki ha ko kui a ko na ia ma vivi o kui a koe. Ai koe ki ma vivi. Pego na free life. Na aku ko ik whakaluma fo kien koe manu. Tātu au ia nai au kui na toho. He ko inga fo kena ta mana tu kona kui vio plava mea kui nai poto, kui nai mau mea kui nai ko pe o te alo ko kui na toho. Ta mai ko me ala ri ia. Ko fe ta kui na toho. Ka kulau ni he una ki na loto ma. Na wasi le pe na ki ia mau kui na toho. He kana ha no na tolo ka no whakasio koe au. Iyo koe uhinga koe a te mea koe ia. Koe ku whakaaluma ia. Pe whahinga ni hangi na mautup katau pare mia katoa pe una. Pasi ika ki taga tota pe ko fe ko pare mia katoa pa ko haere ve varkaitai. Iyo te wala varkaitai. Ta ko kui aku ia nai tutua whare toho. Kana kai ke toho kui aku. Ka tatua mea koe ia ke nau no ngā nau tomo nau tau. Heu nau loto uri mo nau tomo. Ko e ku whaere ata mai at pe ia aku whakaluma. Irony na tanga nau do, that's a kind of talk. O ko ai atu kak mana tu ko riri whakare so ni ata o ko kana tu family o ko.
Fa bori fa mana he ia. Toi ha ia lau ma fupio ka la figia. Ke imagino. Ka ta fan kuia me. Hi fa patau ki no ela. Ma kui. Oi go fa lau atu me be. E una tata mana tolo lo to uri. Ai que toi lau mai pio ka la figa ke imagino ta go toi lai ko pau. Alo lau e mea ko ia ke imagino be na ge fi mai. Si mama tai me ve ki ia. Ai mea go ia ko ai pe na ia ena. O ki kai ke toi la fo ia mea go ia. Pega mea go tamasi ko a ko tamasi na fare tu tamaki io. Pega mai ki ha. Maka ko ma ke focus pe mea go ni io tao si ka tao o que fe la ve mea go ni. Ka ko se fina ia tonu wow. Ko tamasi aguna fare tu tamaki io. Pana pe hen. Eu ko muito água, mon pe moia. Kana to muito água ki mui. Ko au na foi vesnia matui tu. Vesnia matui tui, ko teti au ki reka, o ma au ki reka ku. Ka balera ma pena muito. Ko ana u feta mai tonga. Ko hola ki nusi la faere ai na tau ke welo. Nei no tu ia, ko winga au ki nusi la. Ko ma ko ki nusi la faere tamasi. Aku. Ko alwe ki nusi la. Na o mai veifua. E moi pai o tahin faere lo bo henagu vesnia manuia koia ya tohi mo tamasi o tamasi na fo ko fana io o tamasi o tamasi tu tamaki o tamasi fana ga sa savareni ka to en fana tu tamaki ko tamasi to ta pena fo fa savareni a tamasi ko e aku na kai ka fema ke fa savareni he to ta ki tu ngane no fema ke fa ku noema kana ma ki patosi ai o ne fema ke fa savareni hare va o ai ngo ku ki tu ngane I mua he to ta ma te pe ka fa savareni ka pa ko ya pa pe he ne o ngoi na na ma mai pa tamasi he ke ap na no foi o mai mo kum vai fua o fa ngo tamasi mai na tu ya fa masikata o na tu ta mai tu fa savareni ke pema ta mai ko ta non aki la lo ki ke ila me tol imagino a tu ia o ko fe la que me ga fa pico ki a que al que ta fa ko ya he na hai si pe imagino a tu ia o que hai si ben ai pe ta ta tu la que foi me ga ya long story o fa he la ya imagino na to tam si fa sobaren pe tu be fa sobaren he coneteti con o si anaia pa na ves ni ma tu pe to muy tau ki muy imagino a tu ia pa na fa le ta mak con o period na te fa ma polau que me go ya ko tam si na tau tam si que mo ka bisila o ya we con me que to tam si imagino a tu ia io sko ya ki vare ya ta pepe okay go sorry buddy imagino a tu ia kakai o tam si na make imagino a tu ia io ko mai bak tam si e fe bubure pe ako fateria pe au no foi fo amo me que nonga pe ka pau que fa no pe ste me ate ana peka he que fie fa wo hange ka moto ko au ia ko lo que como foi suluka happy me go que au que o pe moto ai fa te birthday o gata to pai pao gata ta ha o pe au puke tau kau tonga he fieta la mei ki ma me tare tala mei ki so hi fo ko faus make it goodie ta pau ga tu ngana no mei ki ko ka na mei pe ana ye mei ki au yo ko e na pe na mei ki hange maha holisi tau ha now it's near pa now mari ma welcome 50 and long that's your life that's your happiness this is my happiness and my life me be ako te to mai ki how analyze ko il le au foi life ako ke pe que na lava ko ai ao
Ko la ha ko ha ko mo ha fu a pio ka la fi. Ona te fai ma po lau ke fai. Te fa ki go ya. Mahino he beautiful matai mang wafi obesity no they get obese that's a disease overweight. Ta ke sino fa tonga man be sino fa tonga mot kamata anga mangata anga me pe te pa fa. O ta mai ke malahi ko hina. Mang wafi na ke fa giri ane fe ho tao o he. Be tu ke to lau holo e fa lau ate foi fahi he go winga foi fahi foi e foi berry ke foi paiku o ku ta ka ho me go ya o na ke tala mai go e o landa tau pe moi a moi no te ke tau si da to kia ke tala to moi me go ya te o te lau holo fa le tu tamak me fu y lo be na a ves ni a ena na go imagino ves ni go ali fa ali no sila o mag vei fu a he go lo po a mi pe o mai pa o tamasi manu fe fa le tana aqui que imagina ves ni ma tu ki go ya te to muy tarde aquí muy go me ata pe o tau que vale te que vale ai po tau ki fe tu guajo mio i son muy tau tai mi que vale tani mi go espuretawa lo wing go falla ko me go ya ona que te hori mai go que muy tau e go falla ko tani os time que vale ya tai mi falla ko ta penya imagino a tuya o a me a nga pe tu que la en ma la me kui mo ha la mai biography ho que fe la biography low life ya tu ga mo ta he ga nga pe live fa serie at family manuki it's an irony sarcasm kind of talk ko ta no pe he ka ko uhinga ki he kana kai ke to ta ku yo tu fa si ever fa po pe he mai ka ki ta la toxica ta o ku bring fe mau ke la bu ga la fi ko au ko kinga ko antu po noi ba na tu he tangata iki ko pensimani noema mo fina iki ko tai fidula anseko koia ko tangata iki ne fai ke brumfila tamai ke noema ko ga la lotong ko fina iki leva na fai ke ka ino ke tamai ke ga anseko ga ha mo ngata ri vai imagino o to mala pio kala sima ka ku si ka ta ore vai ai pa na tu breva habelu halabayola na ke no fataya ko tamai na no fatai ko faena no nuku sika anana tu po ya halabayola fare bayola tu halabayola sika no bayola okay no na to ma leva to e ke pio kala mai kai ke to hoko atu au e ki he ko me te hoko atu ta ko kuina to o ita ka imagino a tu ia io porque hela go la mai gui fie sika toki oh ai pe mo tol he go atu ngai go tae malava go to huke besi ke gui mo me ke fusi mai go gui go na lava me mo gui na ha so hi fo ka ko he tae malava faitana tunga pe ya ko he ko pe wa mai go sika go faitana tunga pe ya te o da la go gui mo me ya mai no tu ya yo ke ko ngai pa lang yo pa ko ngai pa lang ye ko fa la gili ai he ka go ngai mauri ta ke ya pe mai no ching pe mo happy o to yo mai yo ai ke fai le mai yo ko na go sa matala ngata ba fa matala e foi me pe ko ma he mai ka mi mai no tu fa malala tu pe o gi ga ke to ya me ko ya fe me a pe te tu ko fie o ke ha ke na ke ta na tu nga fa ko mai ho musika a fa ki sika go na ga te ya o go i re he ni mo gi fa re nai foi to go fija i lo to tu ko me pe si yo te alo low life fa nga to onga
como. Ia taimi ia. Neo ngai ia veriu e mo ui ko whinga ke tauhi mo e ku moro koe aku. Nā tātu kia pe taimi ku whema ke snap ia. Pako ne snap ko ia ku opao ke alo au get down and dirty. Kai mahino e fui mea. Mahino atu ia. Te toi lau whare hake mo. La mea pehe mau taimi ko ia. O ko consider mea go low life. Beta mai, kai uhinga na tau o ki muri. Ko tau paku. Ai na beia. Kau talatu. Ko sikau ana. E pupula ngā kau ko lotonga USB tonga. Nai totong pau tamai. Tau whahiwa where soni. Taimi pupula ngā kau. Si mingi beho kuki hea. Nai kai kau lele hika au ia. Koia. Pupul pa ngā kau, whenga ia moe tutuko e ako. Ko algi nusi lako e tutuko e ako. Ning, taki kolo hea ko pupula ngā kau. O whaere ai, o no whai pia wai i o i te hawa ki tonga. Mahina pau hawa pia ki heni. Koia. Ko e whenga ki kau mea ko ori ia toki. Sio mai toki ta e ilo. Nai kai ke uhange au koe nā koe uhinga ko alo na tawoi rea kau tōngau pe. Ka mea ko tawoi ki muri koe o he paku. Koe na pe au paku. Nā kai ke tup mau mea au pa nā kai ke tup paku au am average na tup normal. Hoku sika oku. Nai kai ke u hange au koe nā ki paku. O tawoi ki muri ko paku. I kai. Nā kai ko uhinga yak nau ala whaere nusila. Koia. Nai totong peuk tamai. O malu ia o tamai. Nau totong e pānga whafoki. After going for mea kehe moia. Nau totong whafoki pānga ko ia ki o tāru. Kone pānga nau ngā ua ke sika oku. Mahino atu ia kakai. Ai hake pe mea kai. Tika te ke uinga ke mena tau oai. Ai ki muri ko tau paku. I kai. Ko ena pe nau ala o hola ko kalwha ere. Nā maa wau tāke u whasi tonga. Ko ia. Mahino atu ia. Pa nofo nusila pau hau ke Amerikani. Ia te au pe ia. Ona ke te hau apalai mahoki for a reason. Tai po ini ki au. Ko au kai ka whiwhina ko hau. Laivi kape tawale noa ia. Ko aku kau lai. Ka te whanongo rei ho tuunga. He koa kau. Ka panai pe he ho mo hau. Sio hok laivi. Kau fia sio ti teila tai. Toku au attention to details. Rak practice a koe. Pe ka sio laivi. Ke maino rei ka koe. Ka umea fuko loloto laivi ka te koe ke maino. Ko whirere mai to he. Whanong ka hua ta mea ko sika tau. Maino atu yo ki ko laivi swaseria. Pa ko laivi pehen. Ko lafat pe tataha foi mea ko hoa mai ai. Pa ko ia pe ia. Ki toi alo holo au ki umea ke. Ko eska ko alo au mea. Pau ki kai ko whehia to ta. Pau ki kai ko lea noa ia to ta. Ia go ita to ta. O pehe. Ko pau ke tau ita to ta. Kau ke penga taanga ita. Ko ita pehe hak pe os. Pau ke yaha na tula ke tau whariri hata. Ka ke nofo whariri hata. O kisai to ta ke a koe. O ku ke maha tete. He ko koe pau ke pākalawa ho no whariri. It's not good. Ke nofo whariri hata. It's good. Ke ita hata. O ka pau ke no uhinga. Then it's fine. Manu ia ku tau ita. Ko os pe ita. Lafo tau a me waonga. He ko kolo aku os pass ya te foi message. O stalari ta whaki kia te life i mahu inga alko ai ho mea koia. O pehe. Kai hange koe whahinga koe nā nofo whariria noa ia makau he noa ia. Tala o taprea ia mo hafua. I o koe uhinga o kiki ke lava ko waho mai gia au hanga tonu. He kiki o whai ata hia. Le mea lewo whai ko mo re mai peho foi back for re rei. Ko hera ia lo tusi ke foi back i hiki o vai o whao i o foi maso. Kai o maa ia rea hake mei back. Pa mau no foi pe mei back o rea mai mea ko mo mea pe un tonu mo no foi ko back i rea mai mea. Ko maa lau mai kui mo hafua nei. Tupu haka mo meiki mo mea kato ka veve kato mo. Sino re rei hafua veve kato mo ia ki au. He kunonga pe au i au. Ko ilo i pe au au. Mahino he iyo. So, like I said, come to my time, come to my definition, or else I leave you behind. Pako nofo tu ungai pe ke he panga ngalo time. Pako nofo pe whakalili ki au he noa i a pe. One last thing. Oku i kai
ke iai hatotonu haataha ke ne alu o whakamamahi halau maarie o taha he no iape. Ko lot mo ni ia tatu ia ea. Ko ia. Ko lot mo ni ko nonga holaine. O te alu whakamamahi halau maarie o taha i he noa iape pe ko o ha ho whainga tōng kia. Ko mamai tō tako ia. Ko kau noa ia. Ia te ke ilo pe ko. Ko ai ko lot mo ni ko ma oni ia. Unga te ke. Everything you do, all positive. He, ko tawa taina ko to loto. Mea kata te ke whai e sai be ia. Ko kamata peke palaku pelepela ho sika ho loto tatau mo sika. Ia, ko alof kamamahi holo ulau maari e kakai. Tae iai ha totono. Au ke kai ke ia ha totono ato ko taha ha foi human being. Ke ne alu o hokai ha lau maari o taha ke loto mamahi noa ia ta tene whai atahia ka koe. Mahi noa tu ia. Ko alu pe hokai no lau maari e ko ne whakamamahi ho lau maari e tau ke tangata. O pehe. Ko mea ia pehe. Nofa noa ia hokai noa ia hala lau maari kakai. Ia. Ko mea ia hokai ia ho tau. Okay? Uhinga, o ke lawa taha mapo e mai ka te au. Hanga tonu. He koe ke whai atahia ka taha. Laka rewa anga pehe. Kakai kia taha rea noa at ka koe. Kaka pau ko foi tōna e rea te vare moi poto ka koe. Mai noa tu ia. Ia. One last thing. Na e toko whana e tohi mai ki au, he, whakakeng mai, okay keo ilo. Whine mātua toko ua, a young monze ua. E ti mai o inbox mai ka, okay keo kau ato mou ke, hai ka whiwhine ke au, e, patuke o mau e ti mai ka hui ku whaatoa ka he vewe kau tonga. Mahi noa tu ia, iyo. Whe hao keng mai kau, e ti noa ia mai au, o ke u kau. Kai ka whiwhine ko alu lea noa keta, utoki lea pau mea ko lea noa ia mai ki au. Petu ke o maa et mamau taimi mai au na hanga screenshot aga musika ki lotu ki heke tau whakapiko ai. Yo ai mo mea whakawhin mātua whakapiko whakawewe mamau taimi. O kei keu kau atu ai. He, pe ona te o mātoho lau i maa hai mo hai ki au. Keu alo ai ia hai mo hai. E, whangawhase sere u tau maheni. Yo mo mea waunga. Ko te tohi mai pau hanga screenshot ka mo tau ki he ko whangwhin mātua alo to uri. Hala ke kau hai ke ene kau American do whawhase sere. O vare pe e ti noa ia mai au. Pai whai mai ki to, ai ko haware au. Mai no, he, one pita pepe whangwhin mātua whahasia. Tō kua. O atu whamo ke ki he. Tohi mai pe tau ko hanga screenshot ya ke musika ki o. O a mo ke pe a mo tolu. Whenga ke le volu ki a mo ke whawhase sere. Ai en ke hawhaka ai au ke. Si kai ka whawhin lea no ai au kai ke ka no ai au. Ko nonga bea i au ko ilo bea au au. Okay yo? Te unga au pwoi. Tā pepe ko whemea begu whamau tā pepe toi. Ko mana tui hake. Kai aho niko aho rest day. Aho e ua ko rest. Ai te rest heni. Moi sāpate, koe ahlewa koe ia ko belly dance, ho kalasi, he nau he laia no totongi. Nā lo kai mea au kai ke unga o ai, so ko whai aho koe ia, ko stretch ata tā, be whai aho e ua koe ia, mo e ko belly dance, ho mau api. He, ko unga o aunga ko ai hoki au life ia ko. Ua toi o mai o whakai ai mea, sike anga pala kū e kau tonga. Hala ke ukau atake kau mea koe, hala ke mau maheni, hala ke uila tonau sika tā, o kui kai ke uila pe koe o mau eti au keha. Mo tohi mai ke, kaki mea e ko mea koe, tuku ai peia ene mea ia ana koe mea peia ana. O i paupalema mai ke au ki ukau au ai. Alu koe ki ai, ka pau ke paupalema mo ia, alu ko lea angi ki ai ia. O te kau ko lea mai ke au ki ukau homo ke whakatonga whakawhase sere whakamatiti pehe. Okay? Kau pia aina mea ena. That's it. Okay, keu ala tua o ta keng hange ko mo tolu, o to e ti mai tau. Mo to ngutu lau mai ki au ko nga screenshot ka musika. Ka ke ko me ai keu na o salatu pe tuku. Pa to ho ama pe screenshot ka sika ta ngangari. Sai. Fai me pe ko fai ke live mo e uri atu ai. Deu alo leva Whenga e ha mea ke fuhulu o ni from o helo pogo i ulu mo whengi. Tam hoki whaske o aare rei. Pau toki whakatete rewa tunga e kumo belly dance. Okay? Have a wonderful weekend, yo. The good ones.
The other ones, I don't know. Olfato.